Sprint wedi bod yn rhedeg ers 2008. Erbyn hyn, mae wedi cyrraedd statws chwedlonol ymysg pennau petro Tregaron a'r cylch. Mae'r digwyddiad poblogaidd yn llwyddiannus dros ben, oherwydd y fformula syml, 8 rhediad o amgylch trac dolebolion a'r cyflyma sy'n ennill. A'r holl elw yn mynd at achosion da. Elfyn Evans, Hillbilly Sprint. Beth yw'r stori da'r digwyddiad yma, Gwyd? Dechreuodd y stori yn pub yn Fysraso. Meeting Autograss a eisiau rhywbeth wahanol diwedd season i gael bach o sport. A dylwn ni lan ar Hillbilly Sprint amser yn eistedd rownd y bar yn Fysraso. Na le dechreuodd e, a ers ni mae wedi tyfu a mae da ni 64 y geir wedi. A geir o bob lliw o bob llun. A pam dod fan hyn i bont? Achos bod y trac gyda non fan hyn nawr, bod e'n gyfleus i bawb. Does dim gormod o reole, na beth sy'n gwrdd am ti. Mae pob un yn cael amser i gywo lan, pob un yn neud scrutineering yn bore, brakes, seatbelts, battery and sound, just general a cheap, affordable motorsport i bob un gael bach o sport. A mae lot o boes yma sy'n just wedi prynu car yn scrapiad, rhoi rollcage mewn a off nhw. A sawl dosbarth? 5. So mae ti rally car, stage rally car, road rally car a dosbarthiadau Autograss wedyn. A ti fydd cyntaf mas ar y trac bore yma, dwi'n deall? Ie, fi y cyntaf yn y trash fit. Felly bant ag ei arlwynion yn sgrechian. Yn daclus oddi ar y lein, mewn i'r chicane cyntaf, heibio'r man lle mae'r trac yn ail ymuno o'r chwith. Trwy'r bwlch, arno i'r streiten a'r Honda Civic ar y limit. Mae bach o naid fan hyn wrth y goeden, a'i oeli mynd i godi oddi ar y sbardyn, dim ffie. Flat over crest oedd hwnna. Tuag at y chwarel lle mae'r darn fwyaf technegol ar y cwrs, y car lan ar 2 olwyn yn troi mewn. Ac i fod yn deg, sdim lot o le i chwarae fan hyn. Oeli yn benderfynol o osod amser da ar y rhediad cyntaf. O, Emyr! Tamed yn rhy eiddgar yn fyna ac yn rhoi 2 olwyn ar y gwair, ond yn achub y dydd ac yn dod allan o'r chwarel yn daclus. Nôl lan trwy'r gears. Sequential box sydd yn y Civic. Llinell anarferol heibio i'r adfail, yn taro'r teiers sy'n codi'r car ac Emyr yn ffodus eto i gadw fynd. Mae e'n gwthio'n galed ac yn mentro, a mae eisiau fe fod yn ofalus neu fydd e allan o lwc yn bo hir. Lan i dop y mynydd, ac am olygfa yn edrych lawr dros Pontrhydfendigaid a chanolbarth Cymru. Yn agosau tuag at ddiwedd y cwrs nawr. O na! Oeli'n llithro'n llydan ac oddi ar y ffordd. Y mater o amser oedd hi nes bod rhywbeth yn digwydd. I fod yn hollol onest, dwi'n synnu bod e ddim wedi digwydd ynghynt. Mae e'n ôl ar y ffordd. Mae e'n mynd i ddod i ben a chwpla. Lawr tuag at y diwedd. Mae'n swno fel bod y car yn iawn. Rownd y gornel ola, cornel clip i'r chwith. A dros y flying finish i orffen. Am ffordd i ddechrau. Wel, Oeli, car cyntaf ar y ffordd a car cyntaf i mynd off. Ie, yn y trash first run. Le o'n i wedi gweithio pawb i cweru caution yn y drivers meeting ochos mae'r oil na, ond obviously sa'i di gwrando ni na yn y festre fan i trash. Ond no damage. Sa'i credu, no, mae weld yn mynd iawn ar ôl. O'n i yn poeni amdano ti. Siwr o fod dweud. Un arall oedd wedi rhedeg allan o lwc, David Jones o New Cross ger Aberystwyth. Wedi cael cryn dipyn o lwyddiant yn yr Autograss yn y gorffennol ac yn wyneb cyfarwydd i wilwyr ralio mewn mini, ond Fiesta oedd i ddewis o gar ar gyfer yr Hillbilly eleni. O Dafydd, mae dy ddwrnod i di benni'n eitha cynnar. To, lawer i gynnar. Lawer i cwari a slight driver error a, yeah, big off. Faint o mesi, de? Wylen nôl yn pwynt o fforong, a mae'r 2 wylen flaen yn pwynt o fel na. So, bach o broblem, ie, ddau ddim mas broblem. Un arall sydd â hanes lliwgar ar y digwyddiad blynyddol yw Michael Tonto Bailey, gyrrwr Autograss Pencampwr arall, ond yn anlwcus i rai, rhif 13 yw eleni. Mae'r car ma bach o last minute buy o'n i'n clywed. Do, job o scrapiad, wel, bore di Gwener nes i'r deal i fe, a
Prynawn ddo, bildes i'r cage a cwblot mewn i ar gawnt heddi. Mae cwbl o bits mod ar car. Mae strut ôl wedi torri cyn dechrau, so mae hwnna'n mynd i effeithio ni yn bach. Fi'n gobeithio bod i'n mynd i sefyll yn ein pisi ni fe. Mae'n llosgi bach o oil, so mae digon o waste oil dyn ni i cadw'r engine fynd. Fi'n gobeithio iwsydd llai o oil na beth mae fe petrol. Ond newyddion da, fe ddath tonto i ben a chyrraedd y llinell derfyn am y cymal cyntaf o leia, sef un yn well na Dafydd. Siarathu. A ddyn eitha gwrdd, weddol slick mas na. Dylsyn ni wedi paratoi car bach yn well, ond oedd bach yn last minute thing. Ond na, good, enjoyo. Sio biafiodd yr rhoi strut? Mae fe still sowm fi'n credu. Sa'n ei pipo gormod, ond os bydd ei sefyll hwnna'n weddill yr wrno, bydd apus. Un car oedd yn denu'r sylw ac yn wahanol i unrhyw gar arall ar y mynydd oedd pick-up Americanaidd Jim Henshaw sy'n adnewyddu ceir clasurol fel bywoliaeth. Ond beth yn union yw e? It's a 1929 Ford Model A roadster pickup and it's a vintage hot rod. The bed's original, the door's original, the nose is off a 1932 Ford, that's the only thing. The chassis itself looks a bit different. Is that new then? No, it's an original 1929 chassis. It's had some modifications and it was used on a farm for a long time in Arkansas, so there's bits where they've welded bits of old plough on and stuff like that. So. And what is under the bonnet actually? So it's a 302 cubic inch Ford V8 out of a Cobra. It goes very well, it just doesn't stop or turn corners. What it's built for is Pendine beach races in South Wales, where we run every year in the Vintage Hot Rod Association races. And of course that's a straight line, and there's no worries about slowing down because eventually you hit Cardiff and you've probably slowed down by then. Gwrandewch ar y peiriant Cobra na'n Rhio. Does dim dwywaith mai hwn yw'r car mwyaf swnllyd. Fel tyranau'n dod dros y mynydd ond nid y rhediad gorau i Jim. Not such a good run. I heard you were off twice on that run. Got a bit overexcited and took a bit of grass. Going into the quarry, there's a over 90 right going in, which I find quite difficult in this. It sort of wants to plough on, or what I did was just go plough out sort of thing. And then caught a bit going out the back of the quarry as well. As soon as we're in a straight line, we're fine. But anything twisty or anything that involves stopping, absolutely in trouble. So that's where it's all going wrong for me. Oeddi ma'n helpu cael car sy'n gallu troi mewn ar y Hillbilly, Jim. Wedi dwy gymal, yn drydydd oedd Gareth Pencampwr Richards mewn Darien. Fe der eiliad yn gynt nag oedd Richard Rhys yn y mini bach gyda peiriant motorbike yn y cefn. Ond arweinydd cynnar yr Hillbilly, ymhell ar y blaen gyda mantes o 6 eiliad ar 20, Simon Rogers, arbenigwr hill climb o Landeilo. How was the first run? First run was all right. That's the first time I've been round, so under any speed. So it's a bit greasy up the top for hill climb slicks. So I wanted to get out early before those rally boys cut the corners. Torri Corneli, bach yn rhyw hwyr yma, Simon, rhwng oili, Tonto a Dafydd, Sdim gobeth dy ti. Ta waith, dim arwarau bach mae trefnu digwyddiad fel hyn. Ac wrth ochr Emyr Oili yn cadw llygad barcud ar y cyfan, Wyn Slim Jones, un o hoelion 8 clwb TV Autograss. Wel, fi'n cadw llygad ar y bobl i weld, neu siw bod popeth yn mynd yn weddol. Mae radio da fi fan hyn yn clywed beth sy'n digwydd ar y trac, rhag bod rhywun wedi mynd off. Os oes rhywun yn gros y trac, i ni stopi, os di wedi mynd off ddigon pell, gadael yna, ddylsgwrdd y mas cyn dwi'n nos. Ni'n gwybod faint sy'n mynd mewn, ni'n gwybod faint sy'n y mas, a wedyn, os long bod popeth yn talio, ni'n iawn wedyn. Wel, un a ddechreuodd yn iawn, ond ddath allan y ffordd anghywir oedd James Martin. Well, James boy, true to word, off ar y gonnell gynta. Off on the one cynta, yeah, trying too hard. Be digwyddodd? Cold tyres, got to blame the cold tyres. Nothing to do with the driver trying to be too overexcited in the first lap. Dych chi spinio right round o? See, right round, yeah. Bumper mlaen off, bumper all off, and a cloud. Ond mae'r crew efo'r stuff, boys? Yeah, dwi'n cael e. Bach o tank tape, a ni nôl. Tank tape bach eich guys. Tank tape a nôl amdani. Well done, boy. At least I get to go on SLC now. Chwarae teg Dafydd a Tonto y cynta i helpu, y ddau yn hen gyfarwydd a cholli bumpers. Gareth Pencampwr yw hwn, gyrw rali o fri ac yn gyfarwydd a chalcudyrwr wrth i ochr yn cyfarth y nodiadau. Ond Gareth yn edrych yn unig iawn yn y Darien heddi. Ni weld o'n neb yn y car efo chi. Plan of attack di hwnna, neu neb
Bref. Neb digon bref yn mewn na, falle. Be mae'r darian fel, ti wedi cael esgos, ti wedi cael lot o cair dros y blynyddoedd. Be mae'r darian yma fel? Billington yn ei cefn yn does? Oes, mae fe yn ffastach o'n esgot yw'r car, o ran sport. Wyt ti'n codi throttle mynd dros y brawn yn y breaker yn byd? Sa'n gweud dim. Flat, ydy? Weddol flat. Mae eitha slick yn yr pant ar ôl y braw. Cael ei finish yw'r job. Cyrraedd y diwedd yw'r job, geiriau doedd. Wedi 4 rhediad, Caterhams Simon Rogers nath yr amser cyflyma, a'r unig gyrrwr i fynd o dan 4 munud. Ond yn dilyn y digwyddiad yma, fe ddiflannodd ei obeithion o ennill y dydd wedi iddo golli 4 munud a hanner yn ceisio ail ymuno ar ffordd. Ond Simon yn ddigon hapus a'i ddiwrnod yma am y profiad oedd y nod wedi'r cyfan, nid i ennill. Yn yr ail safle wedi dangos cysondeb anhygol Richard Rhys. Dim ond 2 eiliad o wahaniaeth yn yr amseroedd dros y 4 cymal cynta. Ddim yn aml mae Richard tu fewn y car, gan ei fod yn adeiladu ceir rali o ddydd i ddydd. Richard, ti wedi cael bore eitha da, fyddwn ni'n gweud? Mae wedi mynd yn gylew yma, fi'n dal ar y trac, dal i fynd rown, so ydyn. Times yn eitha da, ydyn. Yn slick bore yma, mae'r trac yn dechrau sychu mas. Mae'r grip yn bach yn well fel mae dod nhw'n mynd mlaen, so mae'n eitha da mas yna. Cer fi drwy'r car yma, ti sydd wedi bildo hwn, dinan yna fe? Ie, bildo ni hwn 4 blwyddyn yn ôl. So mae'n i gael amser i benni eto, achos bod fi'n ei peth eraill, ond mae'n mynd iawn R1 bike engine sy'n da fe. Beth yw'r plan prynawn yma nawr? Pwysio mae gallai rili. Fi 4 eiliad tu flaen gyntaf, so fi'n mynd i trial pwysio, ond mae car fe bach mwy o bower na fi, so gewn ni weld sydd eithaf. Yn lwcus iawn i'r Richard nath diwrnod arweinydd y Hillbilly Pencampwr cwpla'n gynnar, a nid am y tro cyntaf chwaith. Hynny'n golygu bod Richard yn etifeddu'r blaen. Ond beth ddigwyddodd i Gareth? Wel, Gareth, o'ch chi'n ennill ar ôl 4, ond yn anffodus ar ôl 5, mae yna problem efo'r car. Oes, es i rifyrso mas o'r capac a doth y wispo mlaen off. Mae wedi rhwygo'r thread mas o'r aluminium bloc. So beth sy'n bloc newydd te fanna? Ia. So adre amdani? Adre amdani to, ia. Pa beto? Pa beto, ia. Ar ôl dechrau digon cynhyrfus, roedd hi'n amser i oeli ceisio wella ar ei berfformiad ar ôl siom y bore. Ond yn anffodus iddo fe, roedd y Honda Civic Type R wedi cael llon bol, a'r gearbox wedi dewis roi'r ffidl yn y to. Oedd yn achosi dipyn o grafi pen yn y car. Mae angen mwy o olew oeli. Wel, Emerni, wel ti'n rhedeg nôl lawr y rhyw, le mae'r car, gwed? A mae car dal am go gearbox terminal. Walodd e dros y lein, so expensive day in the office. Beth odfed o lawr rhyw i orffen? Ie, wedi selecto 2 gear, so a fi ffili symud y selectors nôl i gael neutral ar y byd, so mae un moyn mynd mlaen a mae un moyn mynd mlaen yn ffastach. So sy'n un moyn mynd yma yn diwedd. Oeli'n mynd i nunlle a rhaid iddo fodloni a gwylio fel y cannoedd o gefnogwyr oedd wedi tyrru i fferm dol ebolion am ddiwrnod o ydloniant ysgafn. Ac un sy'n sicr o fwynhau'r sioe bob blwyddyn yw'r ffarmwr lleol Non Jones. Non, fel perchenog y tir yma, esbonio ni sut nath hyn i gyd ddechrau? Yn yr 80au, amser oedd eisiau wneud hewl i ffido'r difed, y trachod yn lawr. A fi o'n i'n blasto o'r un, creigiau, i wneud yr hewl yn fel lleol. A wedyn, yn blwyddyn 2000, mewn i amcan 1, a cael arian i'r tarmac. A wedyn, dechrau ar events bach, fel dechrau oedd hwn yn bach yn llai na mefeddi. Mae wedi tyfu, ti'n mynd, fe? Mae rhywbeth i bawb, mae'n fe. Dim ond yr un sy'n cystadlu, mae'r un sy'n gwylio yn cael bach o bys mas o hyn. A be chi'n clywed yn ôl gan y gyrwyr sy'n cymryd rhan? A wedyn yn drac arbennig, mae'n debyg. Os galla nhw ddod i ben a gyrru ar hwn, maen nhw'n gallu mynd cystadlu dros y byd. Cystadlu dros y byd? So'r boes ma wedi cystadlu ochr draw Cyfyrddin. Felly pwy well i gadw rheolaeth ar y cyfan a griw o ferched? Pob un gyda watch, high-vis a gymynedd job. Ni gyd yn gwybod mae chi menwod sy'n reoli hwn heddi, ynddo fe? Wel, ni'n treol yn gorau. Ni fy'n hyn ar y start, a wedyn mae rhai o'n i ar y finish gyfer y cards, a ni'n siŵr bod popeth ar y dig wel mae fe fod. Oedden dipyn o challenge yn nhw'n gwrando arnoch chi? Dyn nhw'n fel arfer yn gwrando arno ni na. Chi'n joio yn neud e? A dwi'n joio mas draw. A os yw yn anodd y biti fe, chi'n cael lot o problemau, neu? Na, dim rili, achos ni wedi bod yn neud e sawl blwyddyn nawr, so ydy.
Chi a lot o sport? Odyn. Yn nosbarth y ceir rali, roedd David Budgie Williams yn cystadlu yn ei Talbot Sunbeam perffaith. Falle nid y cyflyma, ond y perta heb os. Y car hynny yw, nid tŷ Budgie bach. Wel, mae rai fi wei, mae'n bleser gweld y car yma heddi. Mae lot o waith yn mynd mewn iddo fe. Os mae fe ei ddod fan hyn achos bod e'n lle mor slick. Ffwtio beth i'n neud, ond fi wedi dod yma heddi achos dwi'n bartner man o'n ddim erioed i bod yn y car o blaen. So dwi'n lan na i heddi ni cael bach o wac rhwng fan hyn de. A sio mae'n mynd â chi? Mae'n mynd y lle dda, lot gwell nawn ni beth yn feddwl ar ôl edrych ar yr amserau. O'n i rhi cautious ar un gynta, ond nawr ni byti 20 eiliad yn ffastach na goni ar un gynta, so ni lan i'r 15 neu rhywbeth fel ni ar hyn o bryd. Ni wedi ffindio'r limit, sa'n credu bod allith y lle, mae sawl lle y lle yn neud ffwl o'n chi. So fi'n mynd i gadw i fel mae nawr a jyst mynd fel ni'n neud. Chi wedi bod ma ar blaen? Do, rhyw 15 mlynedd yn ôl fes i ma diwetha. Mae wedi altro tipyn i ddarni, oedd ar grean prynu, oedd ddim tarmac i gael ma, so mae sawl blwyddyn wedi mynd ar ni nawr. Felly, Dafydd yn gyffyrddus yng nghanol y tabl, ond y brwydro am yr ail safle fel cath a chi oedd y tad a'r mab 2 a Gethin Davies. Y tad 2 yn y darian a Gethin y mab yn y Nova bach. Beth ai wei, 2 eiliad sy'n rhwngddo chi, 1 lap i fynd. Beth yw'r plan 2? Fi'n mynd i slo lawr, achos sa'i moyn, fi moyn yn cael ail, so sa'i moyn mynd i pwysio, ti'n bod, i ddod cael chance fe. A beth amdano ti? Fy'n hyd y bon. Wych chi rili nawr? Ych chi'n mynd i slo lawr, ych chi? Na. Na, dwi'n gobeith. Mae'n addo ennill e. Chi'n bwriadu beiddi fe a dod yn ail? Fi'n mynd i'n trial yng ngore, ydw. A beth ti'n mynd i trial neud i gadw dad nôl? Mor ffast yn y llai. Wel, pob lwc i'r ddoi yn chi? Clywai modd ddiwedd edrych, wrth bydd e wedi meiddi fi. Wel, amser a ddengis pwy eitha hi am yr ail safle, ond ymhellach lawr y sgorfwrdd ar ddiwedd y dydd yn ennill dosbarth 4 Paul Bailey o Henffordd yn ei faicra gyda peiriant Vauxhall. Yn y 7fed safle ac yn ennill ei ddosbarth Jonathan Davies. Macaulay Austin oedd yn 6ed. Elfyn Evans, brawd bach oili yn y Mazda MX-5 oedd yn 5ed. Yn 4ydd, Damien Davies. Ond beth am y frwydr teuluol am yr ail safle rhwng y tad a'r mab 2 a Gethin? Fe ddath y cyfan lawr i'r rhediad ola. Wel, chi'ch doi nôl yn saff, siwrathi? Allen ni ddim mynd am y cloiach na fe nes i ar hwnna. Na, dim yn sbar, on y limit. A ble mae hwn yn gadael chi de? Beth yw'r diweddara? Wel, wi'n mynd siŵr ar yr amseru, tynnes i 4 mas o Diona fe, ond wi'n mynd siŵr oedd y 4 lan na fi, so ddwn ni'n lefel, wrth mae hynna yw'r sefyllfa, ond oedd yn ffastach ei fi ar un cyntaf, so bydd e wedi meiddi fi wedyn ar wrth mae hynny sydd yn digwydd, ti'n bod? Chi'n hapus dyna? Na. Adw, fi wedi gweld hapus, ydw. A di'n hapus os wedi di meiddi dad, fyddi di eisiau roi'n sfeilan trwy nos yno? Life goal. O, da iawn, llanglwchiadu'r ddoi yn chi. Diolch fawr iawn i chi, thank you. Felly, i gadarnhau, Gethin y mab yn curo 2, ond y 2 yn ennill i dosbarthiadau. Ond yn ennill yr Hillbilly Sprint 2017, Richard Rhys o Tregaron yn y mini anhygol. Gadewch i ni eistedd gyda Richard. Gwyliwch hwn. Dyma'r ffordd i wneud i.
Gall Richard fod yn bles iawn gyda'i berfformiad. Y cysondeb nath ennill y dydd iddo fe heb os. 8 cymal i gyd a dim ond 2 eiliad o wahaniaeth rhwng y rhediad cynta a'r rhediad ola. Ac yn ennill gyda 15 eiliad mewn llaw. Wel, llongyfarchiadau mawr enillydd yr Hillbilly am eleni. Sut ti'n teimlo? Eitha da, ie. Mae wedi bod yn good day. Very good day, ydy. Mae wedi rhedeg heb dim un problem. Sy'n tynnu toolbox mas, so mae wedi bod yn iawn, ydy. Ydy hwn yn meddwl nawr bod ti'n mynd i wario bach mwy amser yn gweithio arno i Lenny? Wi'n gwybod, dibynnu mae'n amser gai mas o gwaith, ond mae sefenni yna nawr, fi'n credu. Byddai'n neis gael weld mas ar yr hewl yn lle'r trac, falle. So, ie. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti. Fyddi di nôl blwyddyn nesaf? Gobeithio ni, mae fe'n very good day out today.